Salvete, omnes! Ecco magistra hurt! A five-second note before we begin. If you want a digital copy of these illustrated slides to read at your own pace or share with students, I'm offering them as a free download on my Patreon, link in the description. Most of my illustrated slides are Patreon-exclusive, but my scripture-related resources are available for free. Istae sunt generationes Caeli et Terrae, quando creata sunt, in die quo fecit Dominus Deus Caelum et terram et in die quo fecit dominus Deus omne virgultum agri, antequam orietur in terra, omnemque herbam regionis priusquam germinaret. Non enim pluerat dominus Deus super terram, et homo non erat qui operare tur terram. Sed fons ascendebat e terra, irrigans universam superficiem terrae. Formavit, igitur, Dominus Deus, hominem, de limo terrae, et inspiravit in faciem eius spiraculum vitae, et factus est homo in animam viventem. Plantavirat autem Dominus Deus paradisum voluptatis a principio, in po posuit hominem, quem formavirat. Producitque Dominus Deus de humo, omne lignum pulcrum visu et ad vescendum suave. Produxit que Dominus Deus lignum et iam vitae in medio paradisi, lignumque scientiae boni et mali. Et fluius egre diebatur de loco voluptatis ad irrigandum paradisum, qui inde dividitur in quatuor capita. Nomen uni Pison, ipses qui circuit omnem terram hebilat, ubi nascitur Aurum, et Aurum terra illius optimum est. Ibi invenitur delium et lapis Onicinus, et nomen fluvii secundi Gehon, ipses qui circuit omnem terram Aetiopiae nomen vero fluminis tertii tigris, ipse vadit contra sirios. Fluis autem quartus, ipse est eufrates. Tulit ergo dominus Deus hominem, ed posuit eum in paradiso voluptatis, ut operaretur, et custodiret illum. Praege pitquei dicens, ex omni ligno paradisi comedet de lingo autem scienti ai boni et mali ne comeras in quo cumque die comereris ex eo morte morieris dixit quoque dominus deus non est bonum esse hominum solum faciamus ei adiutorium simile sibi formatis igitur dominus deus de humo Cunctis animantibus terrae et universis volatilibus caeli ad duxit ea ad Adam. Ut videret quid vocaret ea. Omne enim quod vocavit Adam animae viventis, ipsum est nomen eius. Appella vitque Adam nominibus suis cuncta animantia, et universa volatilia caeli et omnes bestias terrae. Arae vero, non in venie batur adiutor similis eius. Immisit ergo dominus Deus soporem in Adam, cumque ot dormisset, tulit unam de costis eius, et replevit carnem pro ea. Et, aedificavit dominus Deus costam, quant tulerat de Adam, in mulere et adduxit eam ad Adam. dixit quae adam hoc nunc os ex ossibus meis et caro de carne mea haec vocabitur virago quaniam de viro sumta est quam rem relinquit homo patrem suum et matrem et ad haerebit uxori suae erunt duo in carne una. Erat autem uterque nudus, adam erux et non erubescebant. If you enjoyed this video, give it a thumbs up to help it spread to more people. Remember to get your free download of these illustrated slides, and I think you'll enjoy watching this video next.